Magai nasaba iya manenna denre iyaro parellau doangengngede manual. Sekarang pergunakan doa yang otomatis. Jadi engka tu parellau doangeng otomatis. Iye, tasengngame makkada motoro bawang ka metik, namo parellau doang ka to metik makkakue. Cuma selama iya de tapahangi. Otomatis, magai na otomatis indo'nai parillau doangengnge. Aga yasengnge indo'na parillau doangengnge? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي جعل بدر الدجى نور الهداية للدلل، وما أرسله إلا رحمة للعالمين تحقيقا للإفضال، وبعثه إلى كافة للناس رفعا لهم إلى درجة الكمال. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تبلغ رتب المعال، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خص المعجزات الباهرات الدول. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه خير صحب في الأقوال والأعمال، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العظيم. Umma selleng malebbi, jamaah takziah engka pura riamasei pole kuri Puang Allah Ta'ala. Ipatarakka ipaimeng tanra asukkuruketta lao ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Puang iya maraja sewwa, maraja akkamase nennia pacarinnai. Tanra raja akkamasena lao ri idi mennang, nanaweressiki adisi-disingeng. Adisingeng watakkale makkutoparo pemeng adisingeng teppe. Natopada engkasi siwellong-pollong ri onroang mabbarakka ede iye. De gaga akkatta sangadinna massappa riona Puang Allah Ta'ala simata. Mamuare atuda-tudangetta matti iye cinampe'e, papole barakka maega matti, insya Allahu, amin. Salawa enrengnge pappassalama ripatatteppangengngi ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya simata mancaji akkacoereng, namamuare nassabariwi akkacoeretta lao ri alena, nairuntu matti syafaatna, syafaat ri lino, makkutoparo pemeng ri akhera, insya Allahu, amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Umma selleng malebbi engka hadere ri sesena pabbicarede iye wennie nakenna musibah. Ri sesena pabbicarae. Magai nasaba iyo riasengnge pabbicara loi engkalinga. Natabbagi dua parengkalingatta. Engka parengkalingatta tengkalinga carame, engka to parengkalingatta mengkalinga oni oto. Jaji musibah iye wenniede. Ri sesena pabbicarae, iya ku idi de to musibah, tennia to. Iyami, nasaba magai harus gas full. Apalagi tidak mendukung juga. Ya apa bennengnge mendukung tu harapan mua. Jadi makkada ka musibah kenna ka iye. Makanya kalimat terbaik diucapkan, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Agi-agi musibah kennaki, nanassabariki masara ininnawa, ucapkanlah, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nasaba iya pribadi nakennaka musibah. Pamakencang pa saddaku. Ya amang-amang makku makku ye. Ya mi ku tappa kasi oto tare laba siki. Bapak Ibu sekalian yang saya hormati dan dimuliakan Allah, tengkalinga aja. Manassa. Ya, iya ku yolo de, oke, tapi mage ti monri de, Bu. Degaga, sabaraki, innalillahi. Degaga gare monri de. Ya. Ya. Bapak Ibu sekalian yang saya hormati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Puang Allah Ta'ala ri wettu elo'na mappancaji rupa tau, nasuroi malaikat Jibril. Makkeda Puang Allah Ta'ala ri malaikat Jibril, "E Jibril, noko ri lebo'na tanaede sappa tana, ala manengngi yamanenna jenis tanaede ri lebo'na tanae. Alai nasaba elo'ka mappancaji rupa tau." Noni Jibril. Wettunna nala maneng tanaede Jibril ri lebo'na tanaede, pas elo nala tanaede, makkeda tanaede ri Jibril, "A'udzubillahi minka antashinani." Makkeda tanaede, "A'udzubillahi minka antashinani." E Puang, mello allinrukka loriko pole ri Jibril, nasaba eloka napeddiri. Magai, nasaba iyatu agagena narekko elo iyala sebahagian-sebahagian maka mapeddiki. Contoh, watakkaleta, lo iyala dagingnge ku sekkuta, engka to lo iyala ku foppatta, engka to lo iyala ku filita, mapeddiga? Pasti mapeddi. Sama halnya dengan tanah pada saat mau diambil dijadikan manusia. Makkeda tanaede, "A'udzubillahi minka antashinani." Nasaba napuadai tanaede makkuro, metau i Jibril. Mangolo Jibril ku Puang Allah Ta'ala. Nappa makkeda, "Innaha isti'azat bika ya Rabbi, fa'taiztaha." Ifadulle malai tanaede. Nasaba metauka, nasaba mallinrungi tanaede pole kuridi. Nasa Jibril. Jadi melo mitauka, nasaba idi napuasengang. Pura iyaro nasuro paimeng malaikat Mikail. Makanya bakku Mikail, iko sinno. Ya. Konsen maki, guys, konsen maki. Makanja ma. Pura iyaro nosi Mikail. Makkeda iko si Mikail. Pagenne matu tellu mi nehe. Ajolo, manganda siseng ajolo di. Istirahat siseng. Apa anu, Pak, Bapak Ibu sekalian, tadampengka maraja, saya ini seorang guru. Ya, ku mati mantuk sedih. Itu. Ufattaruni atau famulai dari nol? Fattaruni di. Jadi, Pak, laba ni rona Jibril. Mikail sino. Kasih. Biasa, biasa, biasa. Kan biasa. Ya, makanya sedih. Amma buassina masolang. Baiklah, denre. Bapak Ibu sekalian yang saya hormati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya dari guru tahu paling sebawan ya, Pak, malampe denre kajiannya ro. Serius, Pak, kajian serius tadi itu yang saya bahasakan. Jadi, urobe ti mana? Yang agak-agak rileks. Makkeda anre gurutta, narekko engka tau matemu, narekko engka tau matemu, kiringengngi indo'na parillau addampengnge. Iya. Maduanna, narekko engka tau matemu, kiringengngi indo'na parillau doangengnge. Matellunna, narekko engka tau matemu, kiringengngi cek kosong. Maeppana, narekko engka tau matemu, kiringengngi batu dalima. Pertama, makkeda ana' guru de, agaro akkatana e guru. Aga itellae indo'na parillau addampengnge? Makkeda anre gurutta, narekko engka tau matemu, kiringengngi kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, indo'nai parillau addampengnge. Indo'nai parillau addampengnge. Tanniaga Ustaz, astagfirullahalazim wa atubu ilaihi wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Tannia, appona iyatu. Alai indo'na. Jadi parillau addampeng, narekko eloki marillau addampeng, ucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Iyatu indo'na parillau addampeng. Magai? Nasaba kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah kalimat tuo, de nengka namate. Tegi wettu tabaca kalimat la ilaha illallah, mappammula to iyaro wettu nasussu matteru dosata. Sehingga kalimat la ilaha illallah de gaga batasanna. Massussu matteru lettu makkokkoe. Iyanatu saba na rata-rata to sellengngede ijamin mattama suruga. Jadi, yamanenna to sellengngede ijamin ku ri Puang Allah Ta'ala tama suruga. Dalam satu hadis qudsi dibahasakan, "Man qala la ilaha illallah dakhalal jannah." Nigi-nigi pura mappuada kalimat la ilaha illallah, tamai suruga. Manengka tamaki suruga? Karena kesaktian daripada kalimat la ilaha illallah. Iyanatu saba, jadi la ilaha illallah patamaki suruga, barakka'na. Iya, maja tosi narekko makkadaka tennia amalanta. Maja tosi. Iya. Yang kedua, magani yaseng kalimat la ilaha illallah indo'na parillau addampengnge. Nasaba narekko engka to kapere, mappammula umur 0 tahun, kapere, lettu umuru 90-na taung. Tapi ricappa umuru'na 90-na taung, nabaca kalimat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ciceng, maka orang itu langsung bersih, mulai dari nol. Makanya mualaf itu, iyatu to baru tama selleng langsung mapaccing. Siaga egana, siaga ettana kapere? 90-na taung. Ite, ciceng bawang ibaca, nasussui dosa ede 90-na taung. Itu hebatna. Iya. Andai ada orang sekarang ini masih mempunyai umur 900 tahun, andai. Tapi sudah pasti tidak ada. Tapi andai 900 tahun, mappammula umur 0, 1 hari, sampai umur 900 tahun, kapere, de nengka namateppa ku ri Puang Allah Ta'ala, toli dosa mi napegau, tapi ricappa umuru'na 900-na taung. Napuada asyhadu an la ilaha illallah, maka satu kali dibaca kalimat itu, 900 tahun langsung terhapus dosa. Itu bukti bahwa kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah indo'nai parillau addampengnge. Sehingga itu yang dipahami ulama-ulama kita. Iyaro nappagura panritata. Itu. Sampai detik ini engka mopa idi sellengnge dan masih banyak umat Islam yang melaksanakan kegiatan itu. Narekko engka tau mate, biasa engka kegiatan mattahalele. Saya tidak tahu masih adakah di sekitaran sini mattahalele. Masih ada, Ustaz? Mattahalele. Kegiatan itu. La ilaha illallah dibaca. Biasa, kalau saya dulu di Sumatera, mattahaleleki sampai 1000 kali. Mattahalele. Jadi, narekko engka to mate mattahalele, kiundang metto tauwe. Mattahalele. Disebut sebagai khatmul haujakan. Jadi, zikir itu disebut sebagai khatmul haujakan. Mattahaleleki dengan 1000 kali. Jadi, 1000 kali, kali 1000 orang. Siaga egana. Kenapa? Nasaba kalimat la ilaha illallah itu iyaro jempui. Jadi, tabayangkangngi, pertama manusia lahir dijemput dengan kalimat la ilaha illallah. Eloi pakawing, la ilaha illallah. Eloi sunna, la ilaha illallah. Diantar masuk ke kuburan, la ilaha illallah. Maka itu yang mengantar. Makanya makkeda anre gurutta pattasawuf ede, kalimat la ilaha illallah iyanaritu nyawata. Iyanatu matu ifu nyawa narekko ri akhera. Naseng anre gurutta pattasawuf e. Saking hebatnya makkeda anre gurutta, afdalu zikr fa'lam annahu la ilaha illallah. Jadi, Ibu, narekko loki massikkiri, naloi pataddenno-denno dosata, iyanaro tabaca, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Masero lebbi iyaro daripada astaghfirullahalazim. Masero lebbi daripada astaghfirullahalazim. Narekko te tafsirena ri gurutta, magi na masero lebbi la ilaha illallah daripada astaghfirullahalazim? Padahal anu malebbi mato, pole mato kuri Puang Allah Ta'ala. Narekko makkadaki de'gaga puang sangadinna Allah Ta'ala, sudah yakin addampengki Puang Allah Ta'ala. Yakin. Manessani. Maka inilah yang mesti kita kirimkan kepada orang mati kita. Takiringengngi ku silessuretta Wahyuddin. Anakta, anureta silessuretta Wahyuddin. Takiringengngi. Ila hadratin Nabil Mustafa, khususan ila ruhi Wahyuddin, la ilaha illallah. Tabacangi. Indo'na parillau addampeng. Maduanna, kiringengngi to matemu indo'na parillau doangengnge. Jadi engka to indo'na parillau doangengnge. Maka ega parillau doangeng. Salah satu contoh parillau doangeng. Allahumma bihaqqi kaf ha ya ain sad. Unsurna fa innaka anta khairun nasirin. Iftah lana fa innaka anta khairul fatihin. Warzuqna fa innaka anta khairur raziqin. Faghfir lana fa innaka anta khairul ghafirin. Irhamna fa innaka anta arhamur rahimin. Parellau doang iyaro. Wedding mato mega parellau doang laing. Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'una wa sujudana wa tadarru'ana wa takhassyu'ana wa ta'abbudana wa tammim taqsirana ya Allah ya Rabbal alamin. Tapi tennia indo'na parellau doangeng iyaro. Magai nasaba iya manenna denre iyaro parellau doangeng ede manual. Sekarang pergunakan doa yang otomatis. Jadi engka tu parellau doangeng otomatis. Iye, tasengngame makkada motoro bawang engka metik. Namo parellau doang engka to metik makkekue. Cuma selama iya de' tapahangi. Otomatis, magai na otomatis indo'nai parillau doangengnge. Aga yasengnge indo'na parillau doangengnge? Makkeda na guru ede, aga ero guru? Makkeda anre gurutta, na iya indo'na parillau doangengnge de iyanaritu salawat. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Idi mani bawang. Iyanatu indo'na parillau doangengnge. Dan ini dikirimkan kepada si mayit. Salawat. Iyaro salawat edero, makkeda anre gurutta bennengnge de' gaga parellau doang wedding tabaca ri lainnae. Iya bawang ro tisseng parello doang sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka cukup sekali itu. Iya tona ro. Cuma maja tosi narekko puraki massempajang, na iya bami ro nabaca Pu Imang, maja tosi. Apa de na heboh. Apa ije makkukue parello doangengnge hebonami, gayanami. Malampe lada parello doangengnge. Padahal intisari daripada doa yang itu denre. Salawat bawang. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pagenne bane ketellu. Nappa tabaca subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Purani. Magai, nasaba iyaro salawat ede, makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi massalawat ku nabikku, pasti utarima parello doangenna. Pasti. Narekko iya marello doang, contoh marimanga. Ya, contoh marimanga. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Makkeda Puang Allah Ta'ala jolo e, marello doakko tu. Tapi anre mapaccing maga pura muanre. Tania toga wassele ceko-ceko. Itu dipertanyakan, ada syarat untuk diterimanya doa. Tapi siapapun yang berdoa dengan salawat tidak dibutuhkan syarat. Magai, nasaba maladde'i marennu Puang Allah Ta'ala narekko iteppu asenna to ripojinna. Sehingga de'gaga pertama massalawat sangadinna pertama massalawat Puang Allah Ta'ala. Teta sengamme yasengnge salawat makkada anu sunnah, tania sunnah, wajib. Salawat itu wajib. Saga sempajatta narekko de' tu mabbaca salawat. Sah. De'na sah. Makanya harus dibaca. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Ustaz, de'na makkuria salawatku. Makkada bawang ma Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Cocok mato. Nasaba aslinna salawat ede, Allahumma salli ala Muhammad. Ulangi. Aslinna salawat ede, Allahumma salli ala Muhammad. Niga pertama mappuada salawat? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Puang Allah Ta'ala pertama massalawat ku Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Puang Allah Ta'ala massalawat ku Nabitta, makkadani, "Allahumma salli ala Muhammad." Nateppu bawang asenna Muhammad. Magai, nasaba alena pancajiwi. Terus sebagai pengikut bagaimana modelta? Tateppu bawang asenna Nabitta. Ya kupahakku ya biasa waggurui, matempoko narekko massalawat ko kuri nabimmu, nappa makkada bawang, "Allahumma salli ala Muhammad." Maka sebagai pengikut, sebagai umat, saya harus mengatakan, "Allahumma salli ala sayyidina." Sayyidina itu bermakna tuan. Ya, ipabbicara Ogi, iye puang. Iye karaeng. Iye. Sekarang, tau biasa lagi. De', tennia alena panreki, tennia alena maringi syafaat, de' gaga wedding taddennuangi pole kuri alena. Nasitengnga mate taddoro, iye puang, iye, iye. Okko ki lalo puang, okko ki. Tappa pili. Naga memekko. Selama ini aga natunjangekko. Paling nabelle-belle mo. Ite, nasiladdeki mattala puang. Sekarang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam tataja syafaatna. Manengka makaru laddeki makkada iye puang, iya tuan. Maka saya sebagai penganut itu saya mengatakan, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Nasaba teaka tama ri sesena umma iya matempoe. Iya. Biasa tu, Pak. Engka tau sitinaja biasa nateangi tomatoatta, "He, he. Aja matteppu bawang, aja matteppu-teppu bawang naseng. Narekko amuremu aja muteppu bawang asenna." Itu dia amureta ro. Jadi agi teppuka amureta. Pung anu, pung aji anu, amureta ro, nateangi tomatoatta. Natannia alena maga-maga kita nia. Tapi harus memberi hormat. Jadi, ini bani bawang. Tapi yang pasti saya mengucapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jadi narekko nigi-nigi to makkiring lao ri to matena salawat, maka orang mati yang ada di dalam kubur tidak bete. Apa to sengamme te maka di dalam kubur de na bete, bete moto tu. Tiseseng bete. Apa iya macam ama teppu. De tu isi makalabet tuanna, kacui-cui ma. Iya. Alalena. Bayangkan ni, Pak, ku monroki yawa kuburu ede mapattakkape. De gaga sibawaki. Tabayangkan ni. Maka yang menjadi cahaya itu salawat. Yang menjadi cahaya salawat. Sehingga narekko engka tau mate, itu engka mopi wujudna ri laleng, tabbukka mopi matanna, anjuran agama kita. Makkeda anjuran agama kita, "Bismillahi ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Jadi narekko engka to mate, tattimpa mopi matanna, tatutui dengan membaca kalimat "Bismillahi ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Nigi-nigi engka to matena, nanabacangi denre ro bacae ciceng, maka sudah pasti diampuni dan tidak akan disiksa di dalam kubur selama 40 tahun. Ceddi to mabbaca. Iya. Jadi denre, andaikan engka to mabbacangi ro bismillahi, tattimpa mo matanna. Bismillahi ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Satu orang, maka almarhum Wahyudin, dia tidak akan disentuh dulu. De nicalla selama 40 tahun. Yang kedua, 80 taung. Yang ketellu mabbaca, pattellu silessurenna, contoh. Siaga jadi silessurenna kasi almarhum? Apa? Ye? Tellu silessurenna. Ya bawa ro tellu silessurenna ro ditangguhkan siksaan, kalaupun disiksa. Gitu. Ditangguhkan siksaan dan diampuni. Gitu. Selama 120 tahun. Nappi ro tellu, nappi silessurenna. De'pi ga tomatoanna, de'pi ga sahabatna, de' maneppi gaga. Luar biasana ero ibaca. Bismillahi ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Pekkuni carana, Ustaz, narekko purani iwalung? Maka naseng anre gurutta, narekko purani iwalung, tatenre bawanni sare'na, nappa dengan bacaan yang sama kita bacakan. Bismillahi ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nasaba maladde, de' gaga wedding tatajeng laingnge. Iyatu sahabat e de' nametta. De' nametta sibawangngi sahabat e. Paling nello doangekki sahabat e siminggu siuleng, metta ladde sitaung. Sahabat tongeng iyatu. Iyatu. Aja makkeda sahabat, pasangatta. Iye. Nappaki siuleng labeta e tappa. Engkasi, aga? Berondong. Kasi berondong puji pasangatta. Labe siki. Idi siladde pabbellui, idi siladde bangungi bola, nala si berondong. Gitu ya. Jadi tidak ada. Makanya perbaiki. Iya. Ini termasuk dibacakan kepada orang mati dan kepada diri kita. Jadi dua nih. Itu. Indo'na parillau addampengngede, yang kedua indo'na parillau doangengnge. Yasengngi indo'na parillau doangengngede. Nasaba contoh, contoh iye. Engka anak dara macawe ni wettu assara. Tapaham aku makkeda macawe ni wettu assara. Oke. Iya. Engka anak dara macawe ni wettu assara. Maka apa wirid yang paling bagus? Naseng anre gurutta suruh dia baca salawat, perbanyak salawat. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja na mega ada baca. Aja na mugua makkeda, "Puang, areka jodoh." Masih dibawa ke kuning kaliu kembali bolang. Kenapa? Iyaro salawat ede mengarahkan kepada apa kebutuhan kita. Itu salawat terbentuk sesuai dengan kebutuhan kita. Makanya salawat itu adalah doa yang otomatis. Doa yang otomatis. Engka anakta, engka anakta, beccu, yarega pota. Narekko loi tapanre, loi tacemme. Aja tacemme tedongi, aja tacemme cebai. Jadi, magai, nasaba narekko tacemme tedongi, ai, macci tedong tomi tu. Tegesengi cemme tedong, tapi gore bawang na sini ko. Engka bawang terlambat ki maccekko na, mappanganro-anro, malah kamu terlambat ko moto tapi bolo bawang. Jadi ibolo na nappa silolo nuku. Iyaro seddi cemme tedong. Icemme cebami. Makkeda kami dede. Narekko mucemme anakmu, bacangi salawat. Tapi salawat khusus. Contoh. Contoh. Engka anakna, engka puang, pasti engka puang kue. Pasti engka anakna. Tabacangi. Contoh asenna, asenna Yusuf. Karena kebetulan nama saya Yusuf. Contoh. Asenna amboku Pamauri. Ya. Narekko loi cemme Yusuf, ya lagi La Sufu, karena sekuya yo, ya ku latoku molli ka La Sufu. La Sufu, apa iya tu ogi ede biasa magello ladde asengnge, biasa nasolang-solangi setta. Muhammad Yusuf makkeda La Sufu. Ya, Muhammad Talib makkeda La Talebe. Ya toh, kan makkuro. Tapi tidak apa-apa lah karena orang tua memanggil. La Sufu de magaga. Ya. Jadi narekko loki cemme anakta dengan anak, nama anak itu Yusuf, tabacai, "Assalamualaikum, assalamu alaika ya Rasulullah wa rahmatullahi wa barakatuh, min Yusuf bin Pamauri." Ipatonangi asenna ambo'e, nasaba ambo'e mappabati. Ulangi pemeng. Apa pota ihe. Ya, lalong tacemme tedong anakta pota. Assalamu alaika ya Rasulullah wa rahmatullahi wa barakatuh. Gampang ladde mi je. Malempu ladde. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Min. Ini kesenna anakta. Narekko ranai min Yusuf bin Pamauri. Narekko makkunrai binti. Itu. Ecce binti Labaco. Nah, iya manenna anak-anak ede narekko cemme. Pura cemme, yebburengngi teng, ipenu-penu deceng teng, ibacangi salawat. Tette'i mengarah kepada anak-anak yang saleh. Nasaba iyaro doae, salawat e membentuk. Aja na tabentui. Rabbi habli minas salihin. Aja na tabentu makkuroi. Tapi narekko loki bacai, apala, tabaca mutoi. Tapi andai de gaga tabaca lalengnge de, jadi ni. Genne ladde ni. Sukku ladde ni. Salawat. Maka salawat itu yang mengarahkan anak-anak kita menjadi anak yang soleh. Ini hebatnya salawat. Selanjutnya, narekko laloki ku kuburu, engka kuburuku he. Jalan aga je sennehe. Pattimura. Engka kuburu ko. Atau di mana saja kubur. Makkeda anre gurutta, narekko laloko ri seddi kuburu, bacai. Gitu. Age baca je. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Naseng anre gurutta cocok ni naikia kurang sukkui. Cocok ni, tapi kurang sukkui. Tegi sukkuna. Narekko loki passukku, asal laloki ku kuburu ede, tabaca, "Assalamualaikum ya ahlal kubur," nappa tabaca, "Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Narekko laloki ku kuburu e, tabaca, "Assalamualaikum ya ahlal kubur," marennu lapong to mate laleng kuburu e. Marennu. Tetapi rennu-rennunna padamui rennunna to botta ede tatiwireng lame. Maka rennunna to botta e tatiwireng lame. Marennu ka? Marennu, tapi paling makkeda es anggota e. Nasaranna lame mangkasi lame si mutiwirengngi. Saranna lame. Jadi rennu-rennunna narekko tabaca, "Assalamualaikum ya ahlal kubur," marennu. Tapi rennunna pada to botta ede itiwireng lame. Tabayangkan, maga rennunna to botta e tatiwireng lame. Kenapa? Nasaba makkedani denre, "Assalamualaikum." Assalamualaikum itu adalah saya. Iya mabbere selleng kuliko. Jadi makkeda lapong to mate, mabbere selleng, terima kasih, Pak, mubere selleng ika, tapi magala mo ku mabbelle. Memang mau beri selleng kata mau mabbelle. Marennu kasa tapi khawatir mopa. Itahe. Jadi orang yang ada di dalam kubur juga memverifikasi salam kita. Nah, verifikasi, ais. Deto gaje itu. Deto gaje itu magalala male batas tanana tawe. Gitu. Dan seterusnya, dan seterusnya. Tapi narekko tatambai, Allahumma bihafi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, maka semua orang yang orang mati, ruh orang mati yang ada di dalam kubur, menre maneng mattulekkeng ri misana. Menre maneng. Cuma nala deceng de tu tete. Apa benneng itu tega ripenrangi? Tapi benneng itu te makkuaro modelena, mattulekkeng ri misana, nappa maddada. Madereki, de ita-ita ka benneng itu te. Aga napoada lapotto mate, makkeda lapotto mate, nala deceng muteppu asenna Muhammad, nasaba iyanatu tu asengngede utajeng marenga syafaat. Gitu he. Iteppu bawang asenna Nabitta. Allahumma bihafi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Iya metto tu aseng utajeng tu. Itu hebatna. Maka kirimkanlah orang mati kita. Iya. Sehingga ada yang namanya zikir salawat. Jadi orang mati itu ada tahlil, ada zikir salawat. Ya ku kampung guru masih dilaksanakan yang begituan. Massalawat tauwe. Iya, saya nggak tahu. Ya, de' pernah kuruntu ku daerah lain. Salawat. Tapi kalau tahlil biasa saya dapat. Masih sering. Dua ni. Indo'na parellu addampengngede, kiringengngi lapotto mate, indo'na parellu addampengnge, maduanna kiringengngi indo'na parellu doangnge. Yang ketiga, narekko engka to matemu, kiringengngi cek kosong. Aga si yasengnge cek kosong? Iyaro yasengnge cek kosong naseng anre gurutta kiringengngi Al-Fatihah. Al-Fatihah itu cek kosong. Aga yasengnge cek kosong? Idi elo-elota lisekiwi. Iya ko narengngi te cek kosong, kira-kira siaga ta lisekiwi? Engka makkeda 5 miliar. Iya ko iya uliseki kurang 271 triliun. Manre timai. Iya ko iya. Tabbuluka iya cek kosong. Jadi yasengnge cek kosong elo-elota lisekiwi. Nah, Al-Fatihah naseng anre gurutta berfungsi sebagai cek kosong. Nasaba cek kosong itellani Al-Fatihah. Nasaba cek kosong. Al-Fatihah itu tabbukka siloanna. De' nengka. Makanya dikatakan Al-Fatihah. Al-Fatihah yaseng cek kosong nasaba salah satu surah yang paling keramat. Ulangi pemeng, Al-Fatihah surah yang paling keramat. Onro karame'na suratul Fatihah, narekko massempajang de' tabaca Al-Fatihah, de' naessa sempajatta. Tapi narekko de' tabaca surah laingngede, essa ga to de'? Essa. Mau de' tabaca, essa to. Tapi ko Al-Fatihah de' tabaca, de' naessa. Makanya di situ kehebatannya Al-Fatihah. Sehingga pada tradisi kita orang Bugis, yang kamu apa tuh? Cede-cede, kita kiringengngi. Mari kita bacakan suratul Fatihah kepada almarhum dan almarhumah. Semoga bacaan kita diterima di sisi dan seterusnya. Cede-cede makkiriki Al-Fatihah. Iya. Iyana tu matu mallise contoh. Talisekiwi Al-Fatihah. Ya toh? Itu. Ila hadratin Nabi Mustafa wa ala hazihi niyah. Ya toh? Aga niata. Eloka narekko to mateku. Ini dalam ilmu tasawuf. Eloka narekko to mateku de' nagesse api neraka. Maka kekeramatan Al-Fatihah yang menyebabkan orang mati kita di dalam kubur tidak terkena api neraka. Magai nasaba mallisei. Aga bilang talisekangngi. Jaji. Tette jaji. De' di de'. Nasaba jaminanna Puang Allah Ta'ala, garansinna Puang Allah Ta'ala Al-Fatihah. Al-Fatihah itu adalah makhluk yang kedua yang diciptakan Allah. Ulangi memang. Al-Fatihah itu adalah makhluk yang kedua yang diciptakan Allah. Yang pertama diciptakan Allah adalah Nur Muhammad. Yang kedua diciptakan Allah Subhanahu wa Ta'ala sesudah Nur Muhammad, Al-Fatihah. Itu yang pertama diciptakan. Iya. Cuma kalau dalam ilmu tafsir, Surah yang pertama turun apa? Surah apa? Al-Alaq. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Dalam ilmu tafsir. Tapi dalam ilmu tasawuf beda. Jadi, yang pertama surah itu diciptakan Al-Fatihah. Pabbuka. Nasaba tabbuka. Ya, jadi pabbuka ipancajini malaika ede, ipancajini jing ede, ipancajini neraka, ipancajini suruga, ipancajini yamanenna. Pole ri Al-Fatihah. Al-Fatihah pole ri Nur Muhammad. Makanya Bapak Ibu sekalian, narekko tabaca Al-Fatihah, tuli sukku itu pakkaliatta iyatu sonae. Jadi antar waktu itu tuli tabaca Al-Fatihah, tuli sukku pakkenedditta. Tegasengngi sukku pakkenedditta, de nengka namongko rangga selae, senantiasa bahagia, tuli masagena pakkenedditta. Antara waktu yang satu zuhur kepada asar masagenai, sukkui. Yang tu gunana Al-Fatihah. Makanya tidak apa-apa kita senantiasa membaca suratul Fatihah. Nasaba cek kosong, tadi sekiwi. Itu tadi untuk orang mati. Tapi bisakah Al-Fatihah saya kirimkan kepada orang hidup? Bisa. Wedding ladde. Contoh, engka kallolo, contoh kallolo iye. Contoh kallolo. Itu. Kallolo Jalan Ahmad Yani, Simpang Lima. Engka napoji-poji to Pare-Pare. Napoji-poji to Pare-Pare. Namaladde napoji, napoji mettoha. Lo metto pubene, de makkada bukan syahwat. Melo metto pubene. Napoji ladde. Tapi ada kekhawatiran. Nasaba dia bunga-bunga yang lagi mekar. Mega ladde pappojinna. Banyak lebah yang berterbangan di sekitarnya. Iya. Karena makkumetto wajar kalau banyak bunga-bunga yang semerbak wanginya. Wajar kalau banyak lebah yang mendekat. Tapi sebagai seorang laki-laki, wah, adanya itu melo kongka malai, melo toki. Maka naseng anre gurutta kiring bawanni Al-Fatihah. Contoh asenna Ecce, contoh kallolo. Ecce, mupoji tongeng ero. Itu. Kiringangi ila hadratin Nabi Mustafa khususan ila ruhi Ecce. Lillahil Fatihah. Mallise tu Fatihah ede. Macca toki cerita Ustaz, macca ka cerita pa pengalamanku. Pengalamanku iye. Magai, iyaro wettu ede kasi engka bunga-bunga usale ku Penrang. Jokka ka surga ku Sumatera. Dalam waktu yang tidak terbatas, makkada upakku pallesu. Na upoji ladde iya. Metoka ku nale tauwe. Dan termasuk saya tahu, mega ladde malulesu, malulesu bolo. Oh, mega ladde. Magi karena memang termasuk bunga yang ranu, bunga yang mekar. Oh, magello metto ro bunga-bunga ini. Makanya ini aku bena sebab magello metto. Khawatir saya. Iya. Jadi napodanga guruku, nae, nae. Magi je, maka marundani kapung. Ternyata rindu itu salah satu nikmat dalam bercinta. Rindu. Magello ladde tu si rindu tu. Kato, kato ase'na. Iya. Yang penting terarah dengan positif. Maladde ka marudani. Dan ada rasa kekhawatiran. Aga napodanga guruku, kiringangi Fatihah, Nak. Jadi setiap saat saya kirimi Fatihah, pura ka massempajang, kiringi Fatihah, termasuk tomatoakku. Termasuk tomatoakku. Ukiring Fatihah, magai, nasaba melo ka jagai. Ternyata, ukiring, ukiring, apa efeknya? Walhasil upubene. Iya tongeng moruntu. Iya tongeng. Tidak ke lain hati saya. Iya. Iya tongeng moruntu. Dalam perjalanan bahtera rumah tangga saya, biasa karena pudang. Ada nama terus pudang, makkada magi ro naseng di. Kenapa itu katanya, Kak? Biasa waktu naseng ku Sumatera, lagi asik saya menyanyi, temmaddenna anuku. Makkada ka magi di, makkada uwengngerattoki naseng di. Deh, makkada ka sianre gala saya ini. Sianre gala saya. Ternyata marengerang. Kenapa? Karena sukma manusia itu berada pada Al-Fatihah. Jadi itu Al-Fatihah itu ajian penarik sukma. Terserah macam-macam. Tuh, takkaboro mati lagi. Ajian penarik sukma. Jadi gampang ya tuh. Tapi dia aja lao tacucule. Aja tacucule. Mattu-mattu pi lillahi ta. Makanya ketika itu ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi. Iya. Yakin, jadi tembak memang iya kaminang magello muaseng, nappa ugandusukeng Al-Fatihah. Jaji ya. Jadi de, mage nasaba ceko kosong idi lisekiwi. Ya kuloki liseki canding rara manre canding rara. Ya kulosi pattare anu, mako tu. Dan ini terbukti. Dan bukan cuma satu kali itu saja, karena saya yakin kepada Al-Quran. Inna hadzal Qur'ana syafi'un musyaffa' man ittaba'ahu qadahu ilal jannah wa man tarakahu aw a'rada anhu zujja fi kafahu ilan nar. Mana lagi, wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Al-Quran itu luar biasa. Cuma idi mi tangganya koran. Tapi Al-Quran itu adalah hal yang sangat luar biasa. Mukjizat terbesar dari semua mukjizat. Itu Al-Quran. Jadi, engka nata makkuliah yase Juppandang. Itu makkunrai. Iyaro makkunrai ede naseng tomatoatta, lebbirengngi mampi tedong sisebbu daripada mampi makkunrai silice. Olo rajinna mampi makkunrai. Kebetulan wijakku dua lice makkunrai maneng. Makkunrai maneng si, tau tello kan apa tuju Puang Allah Ta'ala. Tapi syukur-syukurku nasaba engka jaminan surga. Siapa yang mempunyai anak perempuan tiga, lantas diajar dengan baik dengan agama, kemudian dicarikan pasangan yang taat kepada Allah dan Rasulnya, maka jaminan surga bagi orang tuanya. Tellu. Makkedai sahabat, surona Allah Ta'ala, iya dua mi wijakku, makkunrai topa. Makkedai surona Allah Ta'ala, nigi-nigi punna la makkunrai dua, nabattuntu ri agamae de, nasapparengngi pasangan yang taat kepada Allah dan Rasulnya, maka jaminan surga bagi orang tuanya. Jadi syukurka. Nasaba makkunrai dua wijakku. Cuma masih sisa-sisa mettoka. Makkuliah mana yase Juppandang, wendo ressa. Makkunrai. Na yase Juppandang kemana ni setangnge? Kemana ni setangnge yase Juppandang? Kemana si pulu? Awe, ndo ya. Sessa paga iya. Makanya mabbarutu rudal Al-Fatihahku, mabbarutu rudal. Balistik, rudal balistik. Khorramshahr, Al-Fatah 2, wamba maneng. Iya. Rudal Al-Fatihah, artinya Khorramshahr. Ya. Al-Fatihah, mabbarutu, magai. Maeloka narekko iya Al-Fatihah mancaji passalipu ri anakku. Sarekkuammengngi de' nagampang tergoda ri orane. Nasaba biasa tu tea makkunrai, tapi nasaba palecena orane de' labe makkunrai. Salimah. Jadi, telluni di. Aja nu palampe apa? Telluni. Tengngerangi takiringi to mateta, indo'na parillau addampengnge. Maduanna, indo'na parillau doangengnge. Matellunna kiringengngi C kosong. Aga C kosong? Al-Fatihah. Gampang nih. Yang terakhir, empat. Kiringengngi batu dalima. Aja lalo de' takiringengngi to mateta batu dalima. Makkeda ana gureda, aga itolla batu dalima, guru? Makkeda anre guru, takiringengngi qul huwallahu. Bacangengngi suratul Ikhlas. Pa iyatu suratul Ikhlas batu dalima. Tegi buttina batu dalima? Tengkalingai. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. De lima. Cocok nih, Kak? Kiringengngi to mateta batu dalima. Ini saya dapat. Oh, ternyata ikiringengngi. Iyaro accana tomatoatta mabbere akkalarapangeng. De'na makkada kiringengngi Al-Fatihah, dikiringengngi suratul Ikhlas. Makkada kiringengngi batu dalima. Ah, sia batu dalima, di apa je gaga batu dalima apa, akko cella. Nama soli yasengnge akko cella. Ternyata yang dimaksud dengan batu dalima itu denre. Al-Ikhlas, qul huwallahu. Jadi, engka betul dalelena. Jadi, iyatu nigi-nigi mappake akko cella, eto. Na uppanna napake akko cella, na de' nabacangengngi qul huwallahu ekka 10, maka iyatu akko cellana namo maga aslinna tette palsu. Tette palsu, magi nasaba sikkiri'na batu dalima ede, Sikkiri'na ko cella ede Suratul Ikhlas eke 10. Engka dalelena, Ustaz? Engka. Man kana yaqra'u Suratul Ikhlas faka'annama yaqra'u sulusal Qur'an. Nigi-nigi mabbaca Suratul Ikhlas ekka ciceng, pada narekko nabaca Akorang ede tawa tellunna. Wa man kana yaqra'u Suratul Ikhlas salasata marrat faka'annama khatmul Qur'an. Na nigi-nigi baca Suratul Ikhlas ekka tellu, pada narekko natemmakiwi Akorangnge. Wa man kana yaqra'u Suratul Ikhlas asyran. Na nigi-nigi bacai Suratul Ikhlas ekka 10, banallahu baitan fil jannati biyaqutin hamra. Maka dia akan dibangunkan oleh Allah sebuah mahligai yang terbuat daripada ako cella. Biyaqutin, yakut, hamra, merah. Hamra itu artinya merah. Makanya engka tu hadisna Nabitta, de'na tama suruga pammasena Puang Allah Ta'ala narekko de tu maccicing. Nigi-nigi maccicing de tama suruga. Ternyata biasa salah kaprah tauwe. Ternyata betul. Nasaba iya manenna to tamai suruga ipaccicing maneng ku Puang Allah Ta'ala. Makanya Puang Allah Ta'ala paccicingi atakku. Paccicingi. Jadi engka maccicing ako. Gitu. Tulisannya di ako itu Qul Huwallahu, Suratul Ikhlas. Jadi sikkiri'na ako ede, naseng anre gurutta, sikkiri'na ako e Qul Huwallahu. Engka paccicingi peroso. Aga kira aga sikkiri'na peroso ede? Sikkiri'na peroso ede salamun qaulan mir rabbir rahim. Iyatu sikkiri'na. Jadi iyatu peroso ede massikkiri bacana sikkiri'na ku Puang Allah Ta'ala salamun qaulan mir rabbir rahim. Nasaba sikkiri'na peroso ede salamun qaulan mir rabbir rahim, sehingga para orang tua kita dulu narekko engka keluargana mattampu, lo memmana, tapi makkeda, "Aja bawanna mubata. Engka peroso ko bolae. Remme bawang mupinungengngi. Salama tu, ah." Magi na salama? Jagona ga peroso e, tennia jagona peroso ede, tapi maddekke ku peroso e. Aga maddekke ku peroso ede? Salamun qaulan mir rabbir rahim. Niga mappuada salamakeng? Puang Allah Ta'ala. Makanya itu peroso ede nala remme bawanni. Jadi sebenarnya itu peroso ede yang penting, kalau kita bacangi salamun qaulan mir rabbir rahim, ya toh, nappa tapake, itu menjadi obat. Jadi itu yasengnge batu-batu, tanya makkada belo-belo bawang, pabbura, sikkiri to. Anu sas, de gaga akoku, de to gaga perosoku, tapi jamarro mi engka. Ya. Aga sikkirina jamarroe, warna hijau. Sikkirina jamarro ede iyanaritu, "Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin." Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Iyatu sikkiri'na jamarro ede. Iyako batu biasa, bangsana batu ke, batu lasape. Akik. Inilah jenis batu yang paling rendah nilainya, akik. Iyako batu biasa dibacakan. Apa bacaannya? "Udkhuluha bisalamin aminin." Jadi narekko ubaca, upake de aga gede, tentu ubaca, "Udkhuluha bisalamin aminin." Ubaca kata nappa upake. Jadi macam pabbura. Jadi, Bapak Ibu sekalian, saya kembali kepada Qul Huwallahu. Jadi takiringangi to mateta batu dalima. Gitu. Sehingga pada budaya kita masih tetap terjaga. Engka tahallele, engka sikkiri salawat, engka amma baca Al-Fatihah, engka to makkulhuwallahu. Purani ga makkulhuwallahu, Ustaz? Depa nakana kulhuwallahu. Tapi biasa masih dilaksanakan acara kulhuwallahu di sini. Masih. Magello ladde acara itu. Yang penting jangan over. Magi makkadaka jangan over, apa pura to ka biasa maccerama sieddi onroang. Kebetulan budayanya orang di sana makkulhuwallahu jolo nappa maccerama, maccerama ustaz e. Iyaro pikirakku ya paling 10 penne. La napessui barelle de. Tellu panteng. Panteng pacce, iyaro pacce de 25 kilo. Ilaleng atiku napanrasa to maka ero nine. Walhasil saya ceramah takziah 10.30 malam. Iya. Jadi amang kalau pigosi raja lama tu makro. Mutu deceng, ipegau'i sitinaja sipato'e. Jadi yasengnge deceng, tette'ki berdasarkan pada sitinaja sipato'e. Japa iya tu agamata tu mappasitinaja sibawa pasipato. De' nengka nateggui ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam iya maponcoe bacana. De' nengka. Malah diberikan apresiasi sama Rasulullah. Tapi yang ditegur Rasulullah yang malampe bacana rekko passempajang. Iya. Muaz bin Jabal, itu Muaz bin Jabal mappassempajang, malampe ladde. Taseddi surah Al-Baqarah. Nappa roko tacciceng, nappa nasambungi si Ali Imran. Iya. Iteggo ku Nabitta. Makkeda jangan kau melakukan sebuah kewajiban dengan menyebabkan kebaikan itu orang lari dari kebaikan itu sendiri. Nasaba liwe lampe bacamu. Engka mana Al-Baqarah. Loi farenna iye. Iye. Jadi nateggur Nabitta, jadi tegur Muaz bin Jabal. Tapi engka sahabat, nasaba iyaro to Madinah, monro ni Nabitta ku Mekkah. Kumini Makkah, sudah Fathul Makkah. Sudah terjadi yang namanya Fathul Makkah, maladde ni Nabitta ku Mekkah. Tapi iyaro wettu ede engka rekeng permintaan dari orang Madinah. Ikiringengngi imang jago. Pokokna imanna kaya Abdurrahman As-Sudais. Imang jago. Gitu. De' tu melo cau yako alena mappassempajang. Pada imatta, insyaallah. Jadi dikirimkan imam ke Madinah. Menurut pilihan Rasulullah. 2 taung marima makkuro, banyak penduduk Madinah yang komplain. Banyak penduduk Madinah yang komplain. Eh, surona Allah Ta'ala, mana kerja imam aku takiringa kae? Maka disurona Allah Ta'ala, maka memang ni. Makkeda 2 taung marima ku Madinah, de' gaga pappangoppona sangadinna Qul Huwallahu bawang. Rakaat pertama Qul Huwallahu. Contoh massempajang isai. Rakaat pertama pappangoppona Qul Huwallahu. Rakaat kedua Qul Huwallahu. Itu 2 tahun Qul Huwallahu matteru. Gitu. Jadi yolli ri mangede, yolli ku Nabitta. Eh, manengka Qul Huwallahu matteru muganrusu? Gitu. Aga napuada, upoji ladde naseng Qul Huwallahu, iyana surah kaminang upoji. Mage nasaba salah satunya surah yang tidak ada kepentingan saya di dalamnya, segala-galanya tentang Tuhanku. Gitu. Sementara mappuada iyaro tauwe, turungi dalle Puang Allah Ta'ala, pudangi Nabitta lewat Jibril. Pudangi Jibril Muhammad, makkeda iyaro tauwe de upoji ladde'i. Upoji ladde'i. Nasaba napoji ladde'i iyaro surah sipakku. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, napoji ladde. Sampai-sampai disuka. Gitu. Jadi poji. Justru yang menjadi persoalan yang terlalu panjang. Makanya idi ogi ede engka kedo-kedo sitinaja sipato. Gitu. Jadi lakukanlah pekerjaan itu yang sedang-sedang, aja na talliwe. Jangan yang over, jangan yang radikal. Iya. Jadi makkuro Bapak Ibu sekalian, sebagai kesimpulan, tomateta, takiringangngi indona parello doangengnge, indona parello addampengngede, C kosong, dan insya Allah narekko takiringangngi lapong tomate, insya Allah tomateta mancajiwi to salama. Jadi almarhum, ya, Wahyudin, almarhum Wahyudin isa suruga. Ya, ko takiringangngi ro denre. Satu garansi dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apatah lagi, apatah lagi memang ini agamata, agama yang sangat simpel dan agama yang sangat menyenangkan. De' gaga seddingngi bata-bataku menganut ajaran agama Islam, tuli salama pakkeneddikku. Maloppo semangatku, magai, nasaba banyak jaminan. Salah satunya tadi yang saya katakan, "Man qala la ilaha illallah dakhalal jannah." Yang kedua, yakin makkeda isa suruga Wahyudin, nasaba idi manenna. Idi manenna engka kue de'pa nengka narengngi Puang Allah Ta'ala gonci neraka. Purini ka nareng gonci neraka Puang Allah Ta'ala. De' aga gonci neraka narekki. Tapi selama hidup ki aga narekki, gonci aga narekki Puang Allah Ta'ala. Gonci suruga. Ya toh? Jadi yakin ya, de' gaga tama neraka, nasaba de' gaga gonci narekki. Gonci suruga, aga gonci suruga. As-salatu miftahul jannah. Na iya sempajangnge de paggoncinna suruga. gonci suruga mi narekki Puang Allah Ta'ala. Jaji narekko engka tama neraka, beleng-beleng asenna. Makkanruba ko tama, de'ga gonci mutiwi. Ko carana loko tama neraka. Jadi makanya agama ini, dalam kaidah ilmu usul mengatakan, "Ar-raja'u awsa'u minal khaufi." Di dalam beragama itu sangat dianjurkan itu berpengharapan. Jadi dua model orang beragama. Ada yang mempergunakan ar-raja, ada yang mempergunakan al-khauf. Orang yang memandang agama itu ar-raja, maka dia senantiasa gembira, tersenyum, rileks dalam kehidupan. Yang menatap agama itu sebagai raja. Ada juga orang yang menatap agama itu sebagai khauf, rasa takut. Makanya mereka banyak menangis. Ya toh, cede-cede, tama muka gaji suruga, sesa mati. Jadi senantiasa masam mukanya beragama. Agama itu agak susah. Kenapa? Karena dia bawaannya khauf, rasa takut. Kaku kelihatannya. Rasulullah beragama itu modelnya model khauf, model ar-raja, pengharapannya besar. Ya, saya kira demikian Bapak Ibu sekalian yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan bisa bermanfaat. Sekian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.